Liburan. Kemana ya? Oliver? Antartika. Oliver, tidak. Aku akan pergi sendiri. Aku akan bawa oleh-oleh. Antartika sangat dingin. La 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 la. Lanjut. La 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 la. Hai, Kau mau kemana? Antartika. Mana paspornya? Paspor. Wah, Pasporku. sini. Oke. Ayo. Lanjut. Ayo. Hai. Dan kopermu. Oke. Air. Botol besar tidak diperbolehkan. Oke. Oh yeah. Wow, aku suka Antartika. Hah, manusia saja. Pulang. Ayo lihat hadiah Oliver. Hah. Aku ingin ke laut. Kacamata. Lanjut. Halo. Hai. Apa? Ada masalah? Benar, ini kamu. Tidak. Maaf, yang ini. Ini. Lepaskan topimu. Oke. Kacamata. Oke. Tidak. Hai. Dan koper. Oke. Ayo, lanjut. La. Hah? Berhenti. Keluar. Oke. Ini tidak boleh. Coba lagi. Buka tasmu. Oke. Banyak sekali. Hah? Gunting. Tidak. Oke.
lagi ya? Australia. Aku bawa kucing. La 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 la. Apa? Paspor. Tante, aku dan kucingku. Kamu ya? Oke. Terima kasih. Ayo, ayo. Berhenti. Apa ini? Kucing. Di mana kandangnya? Sebentar. Flesia. Flesia. Wow, ada banyak hewan. Aku akan membawanya pulang. Aku mau pulang, tapi aku harus mencari Flesia. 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 Aku suka binatang, terutama Flesia. Bepergian itu tidak mudah. Papa, ini kamar kita. Wow. Diana, Roma, berhenti. Shh, kalian harus tenang kalau di hotel. Oke. Apa itu? Tidak boleh buang sampah sembarangan. Oke. Berhenti, berhenti, berhenti. Jangan lompat-lompat di kasur hotel. Oke. Oh, telepon. Halo. Bla bla bla. La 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 la. Diana, jangan bermain-main dengan telepon hotel. Tidak, tidak. Roma, jangan pakai flash kalau mengambil gambar. Hewan dan ikan tidak suka. Tentu. Binatang di hotel? Ini mainan. Huh. Wow, buah. Roma, Diana. Tunggu.
Tidak boleh begitu. Maaf. Hah? Tunggu dulu. Tunggu di sini. Hah? Hah? Jangan lupa barang-barangmu. Sampai jumpa.